ongna ongna luta tua hun ding ongna luta hi lote. Awle tun tum chu Siado Khup, khawchhak lam atanga Evangelist lar ber leh nung ber ti laka sawi sual ka ring lo. Chu chu tun hnaiah hian a thusawina video pakhat a rawn viral chho hle a, ka Facebook wall ah pawh ka share nghe nghe. Mahse Zomi, Tedim tawng hre lo tam tak an awm avangin enge a sawi ni tih hre duh an tam a. Chuvangin ka thiam ang tawk a han lehlin ka tum dawn a ni. He a thusawi hi Pathian rawngbawltute a chona leh a ṭahkhumna a ni a, a lungchhiat thlak hle. Kei phei chuan insum har ka lo ti hle a ni. Pu Dokhupa hi revival speaker lar lutuk tak a ni a, tihdam theihna te pawh nei a ni. Tin khaw hrang hrang sawi loh ram hrang hrang te pawh a fang kual a, a nun puma Pathian tana inhmang ral thak mi a ni. Awle thuhma nei duah lovin a thusawi chu i lo ngaithla ang. Ka a ki that that thau thawi te i ki pawlna lamah Pasian nasemte am phing pheng chiat hi hang. Mi inthah buai buaina hmunah Pathian rawngbawla khawsa mek tam tak kan awm. Am phing pheng chiat hi hang. I mi tia dingin thu ngen ni. Kan mi leh sate tan i tawngtai ang u. I mi tia dingin thu ngen ni. I ki thah thah manin i ngah ding bang hiam. Kan inthah kan inthah avangin enge chan tur kan nei. I ki thah thah manin i hamphat na ding bang hiam chih. Ei Pasian na sem ten lungngai in ah thu ngen ding hi hang. Kan inthah kan inthah avanga kan hamthatna tur enge awm tih keini Lalpa rawngbawltute hian ngun takin ngaihtuah ila i tawngtai ang u. Tapidaw khat le khat i ki thah thah hun ding hi lovin ah tapidaw nai lo te aa ding in ah thu ngen ah khamang thang i zon ding hun hi. Kristian vek kan ni a, inthah inthah hun a ni tawh lo. Ringlotute tana tawngtai a, thlarau bo kan zawn hun a ni. Pathian hi kan hmaah kan dah lo va, Pathian hi kan ti ropui a nih loh chuan Pathianin min hrem ang a, keimahni leh keimahni kan inthah kan inthah hnuah hnam dang tu emaw in kan chungah ro a rel heuh heuh ang a, tichuan kan ram a ni tih tur pawh nei lovin engtikah emaw chuan mi tam tak kan boral hnuah keini aia thahnem zawk sorkar lian zawk kut hnuaiah Pathianin min dah daih ang tih a hlauhawm a ni. Israel te kha anmahni leh anmahni an inrem lo va, Pathian pawh zan a chang an hriat loh takah chuan Pathian chuan a hrem nasa hle a. Tichuan sorkar sual tak hnuaiah salah an awm ta. Nidanga anmahni leh anmahni indo va, inthat inthat ho chu Aigupta te salah an tang a. Nang chu chumi party, nang chu chu mite pawl, Nang chu chumi hnam i ni tih pawh awm thei tawh lovin sorkar chak tak hnuaia ti tura an tih apiang chu thawk turin an lo awm ta a nih kha. Hnam dang ten an zahpui em em zui a. Tichuan kan khawhar hnemah in Pathian fakna hla te min sak sak rawh u tiin thu te an pe ta mai mai a. Babulon khua lui kamah te chuan thuin kan tingtang te, kan khuangte te nen zaiin kan tap. Engtin nge mi ramah Zion fak hla kan sak thei ang ni? Hun kal tawh ah te khan nangni chu Israel in ni, nangni chu Judah thlah te in ni, nangni chu Benjamin-a thlah te in ni. A chi a chi, a hnam a hnam a inmawhpuh tawh kha. Mahse tunah chuan an zavaiin sorkar chak tak hnuaia salah tanga angkhat vek an han nih takah chuan hna te an thawk tlang ta dial dial a, chung hunah chuan an lungte a lo leng a. Nidangah an innghirngho reng ang kha a ni thei tawh lo. Biakinah te inkhawm za a, Pathian an fak ho lai te kha an ngai em em a, an tap leh ta. Ongna, ong nai luta. Tua hun ding ong nai luta. Chumi hun tur chu a hnai tawh lutuk asin thiante u. Babilon khua lui te hi tu ah i kah hun. Babylon khua lui kama kan ṭah hun chu tun hun hi a ni. A hnai tawh. Bang dia Pasian na sem pi pi. Engvangin nge rawngbawltu ni ve si? Kan chi leh hnamte silai nena inkap vak vak tur leh an chak theihna tura ṭawngṭai nge in nih? Kan biak Pathian khi inremna lal a nia sin. Inremna Pathian bia kan nia sin. Inremna Pathian ngei betute kan ni. Piangthar lo te an lo inthat a nih pawhin a la awm ang deuh. Piangthar lo ten mi an thah theihna tura an tawngtai a nih chuan a awm lutuk a ni. Engvangin nge rawngbawltu ropui tak tak ka piangthar a ni ti ve si a, inremna tur thu sawi lo ngei ni. Hnam leh hnam inhmuhsitna tur thu te engvanga sawi nge kan nih le? Pathian rawngbawltute hian kan mawhphurhna kan hlen zo lo a ni. Kei ngei pawh hian ka mawhphurhna ka hlen zo lo a ni. Nang pawhin i zo bik lo. Kan hma kal ta, kan then tak kan pi leh pu ten Lalpa rawng thahnem ngai takin an lo bawl a, an inthat em lo va sin. Kan hma kal ta kan pi leh pu te kha lehkha thiam an ni lo, doctor pawh an ni ve lo. Lehkha thiam an awm lo, kum hnih chhung lek lek sikul an kal a, Pathian rawng an bawl a, inngirngho chang te pawh an nei ve in ka ring. Mahse, intha em chu an ti lo va sin. Vawiinah hian vawikhat chauh i bihrukna atangin lo chhuak la. Kan awmna te hi nuam kan lo ti lutuk a ni maithei. Kan sponsors te an hniang hnar lutuk pawh a ni maithei. Puk chhungah kan lo biru rei tawh pawh a ni maithei. Lalpan Eliza lo chhuak rawh a ti. Inremna thu sawi turin. Inhmangaihna thu sawi turin. Dawhkanah kan fate thut za tir turin. Ram leh hnam chhanchhuah nan silai nen an pen chhuak a, hei hi kan pawm lo a ni lo. An vaiin kan zah hle zawk a ni. Eng hnam pawh ni rawh se, thalai tena an thil tih hi a ropui hle. Mahse, anmahni leh anmahni an inkap tur hi kan phal thei lo a ni. Hetianga mahni leh mahni an inkap buaih buaih hi keini Lalpa rawngbawltute hi inremin dawhkan khatah thu za thei ila, inremna tur thu hrilh ila, an silai te chu inchulsak heuh heuhin inpawm dial dial a, dawhkan khata thu zain an thil mamawh te chu lo ngaihthlak sak thei ila, inthah buaih buaih tur kher lovin kan duang chu thleng thei tur a nia sin. Chuvangin i bihrukna atangin lo zuang chhuak rawh. Kei chu ram dangah ka awm daih, ka tuar pha ve lo, ka thin a phu ve aih lo ti suang che, kan hnam a chhe mek a ni. Mordecaia'n Estheri hnenah, Hetiang hunah hian engmah sawi lova i awm a nih chuan, nang leh i chhungte an boral ang. Israelte zalenna turin Pathianin helaiah hian a dah che a ni, a ti. Lal inah awm mah la, ram nuamah awm mah la, tunang hunah hian engmah sawi lova i awm a nih chuan, Engtikah emaw chuan mang a ngaihṭah hun a lo la thleng tho tho vang. Chuvangin Eliza, i awmna aṭangin lo chhuak rawh. Lalpan a pawng pakoh mai mai lo cheu a ni unaute u. Kan thawh tur a la awm. Syria lal hriak thih turin Pathianin a la duh che ni. Israel te lal hriak thih turin Pathianin a hmang duh che ni. Nang anga pastor tha tak tak leh evangelist tha tak tak, missionary tha tak tak, Lalpa rawngbawltu tha tak tak an lo pian chhuah theihna turin Eliza hriak hnawih turin puk chhunga birupa Lalpan a la hmang duh che ni. Kan Lalpa chu eng ang khawpin kalbosan tawh mah ila, kawng kan lo peng palh a nih pawhin kan hna hi kan la zo lo a ni. Eliza pawh khan ka thawh theih engmah a awm tawh lo, tuman min duh tawh lo tiin puk chhungah khan a biru teh meuh mai. Mahse Lalpan amah Eliza rin phak bak a hman a la duh a ni. Syria lal tur hriak hnawih turin Lalpan a la hmang duh a ni. Rawngbawltu tur te hriak thih turin Lalpan a la hmang duh a ni. Rawngbawltu te u i harh thar leng u. Voi khat i han tho leh teng u. I rin ai daih khan Pathianin a hmang duh che ni.